Abantase ayihlalani phansi ke sanhlalani phansi wethu nivile leyo yoba iparlament izikhuphile kobo bhanqa. Iparlament abantase yazikhupha kobo bhanqa bukaFadil Adams. UFadil Adams kuthiwa abantase ususpended eparlament. Zintsha ziphuma ngoku. Nam ndigqiboziva njengoba ndizozishara nani. Kuthiwa ususpended eparlament abantase because kuthiwa utheni uma-proof case? Uhleli ngumuntu otheni lo hleli nje yena uvulela abantu icase hleli nje yena into zakhe azihambi kakuhle. Ndathi mna kubo nditsho kwaba ke bafuna umsuspend. Ndathi la benzina ayifunxayo yiyo le imenza mntakabawo azibone ngathi naku kuthiwa kaloku bantase lo unguma-proof case ebelentozile uye waposta online i-screenshot ezine-personal details zomntu. Ezi-screenshot andithi bantase niyamazi, he always has something to prove. He always has a case that he wants to open and whatnot. Yeah, so kuthiwa uposte ku-social media ke ngoku i-screenshot ezine-details zomntu. And then kuthiwa ke ngoku loo nto i-against i-ethics code zasepalamente kwathini. So bamhambisa ke ngoku la process ehanjiswa ye-disciplinary, then wasuspendwa ke ngoku I think for 27 sittings epalamente. So ususpendiwe ke ngoku njengoba sithetha nani nje. Uyiyeke le ye-case, kukho icase ebhadlayo esecaleni yakhe, a criminal case money laundering. Hayi yintoni na, yi-fraud, ingathi yi-fraud case yakhe, but andikho sure bantasi, andikho sure ngale ye-case. But le yasepalamente yona ndisho intsha, brand new, suspended. Andiyazi why bengamgxothi because i-27 sittings zizophela ngoku. Khona guys, kutheni le nto ipalamente yethu ine-drop out? Into yalapha eSouth Africa. Yabona into yalapha eSouth Africa bantase, i-ashwagandha uzayikhuma. Yabona le ngumgubo ungayithatha uyithe emlonyeni because sana bayasistressa aba bantu. Uzayikhuma i-ashwagandha, I'm telling you, because lazy pills ayisebenzi. Lazy pills overdose usele yonke la 30 kulanto bawufuna uba right up. Le powder yona uyikhume ungayithobi ngedrink bantase ikrwitshe beyakrwitsha. Yho hayi sana I refuse to be stressed out. This has